Madam, misie, bonswar. Li 7 er aswar oubien lor MBC pou zournal an kreol. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Dan parlman azordi, Premie Minis finn exprim so soutien a lafors polisier lor kestion met sir pie enn komision danket. Pravind Jugnauth dir ki se Independent Police Complaints Commission ki mandate pou anket lor alegasion britalite. Anou pa rate aswar lemision Focus ki pe koz lor sekirite alimanter dan Moris, emision a swiv an direk lor MBC 1 ek MBC Sat. Nou pou osi koz dimyel depi Moris ek Rodrig ek led ki bann otorite pe ofer dan sa sekter la. Lemond lekours an dey, Gilbert Roussette finn desede, nou pou revinn lor so parkour. Deor, ena enn vag saler ki pe trap plizier pei, alor ki lete pa ankor rantre. Premie Minis finn reiter so soutien a lansam bann polisie ki inkarn respe, drwa ek liberte bann sitwayin. Pravind Jugnauth ki ti pe reponn a Private Notice Question zordi dan Lasanble Nasional. Si lider lopozision panse ki ena komision danket avek bann atribision pli larz pou apropriye pou elisid bann resan alegasion britalite polisier, Premie Minis, de so kote, pa dakor. Li dir ki Independent Police Complaints Commission mandate pou anket lor bann ka parey. Pravind Jugnauth dir ki, kontrerman a enn komision danket, bann rekomandasion IPCC, zot resevab pou bann evantiel pourswit divan lazistis. Address the Honourable Prime Minister. Apre bann ka sispe britalite polisier, lider lopozision finn konsakre so Private Notice Question a levantialite enn komision danket lor bann aksion lapolis. Premie Minis finn informe ki Moris respekte tou so bann obligasion dapre Konstitision, Kod Penal ek osi Konvansion kont tortir ek bann lezot penn ou tretman kriel, inimin ek degradan. Premie Minis finn deklare ki isi enn komision danket li pa apropriye. Konsernan lanket lor bann ka sispe, Premie Minis finn presize ki komiser de polis finn azir vit, sis polisie finn sispann dan zot travay. Premie Minis finn renouvle so konfians dan mazorite bann polisie. The majority of our police officers have been discharging their duties with dedication and professionalism, winning public trust and admiration, especially during the peak of the COVID-19 pandemic. The police force is a key institution in preventing and combating crime and maintaining the rule of law. It is therefore in the interest of one and all to observe restraint and fairness in our criticisms regarding the police force so as not to undermine the morale of the force and its capacity to deliver on its mandate. The Honourable Leader of the Opposition saying that police officers are seizing drugs and arms and they are selling, some of them, they are selling those drugs and arms. Yes, but do you have evidence? Just come and saying like that. Just get, show me. No, but not cross-talking. You just can't come and saying such things. There are, I have said, and I will repeat again, there are in our force honest, law-abiding, and officers who go according to the rules. The main and the most fundamental thing is that neither the Commissioner of Police nor this government will condone or will tolerate or will cover up any one of the officer who goes against the law. Lor bann ka sispe ki ti revele an Me 2020 ek Desam 2021, Premie Minis finn inform Parlman ki de ka ladan pe zize fin Zin ek an Zwiye. Li finn osi koz lor enn lakle USB ki sipozeman finn remet a lapolis. I have never been made aware of, first, that there is a USB which has been handed over, supposedly handed over to the police, and secondly, never been made aware of even anything that is contained in this USB. There is a barrister who has supposedly met a former commissioner of police who has handed this video clip, supposedly, I cannot say whether it is to the commissioner of police, the former commissioner of police, or to an officer of the investigating unit. But as a barrister, I myself being a barrister, first of all, when there is a case of torture or brutality, where do you go? You go to the police station, in whom the same barrister is saying that we don't trust, we don't have confidence? Or do you go to, according, if he knows his law well, I hope, the Independent Police Complaints Commission, which is there to inquire on police brutality? Why didn't this counsel, first of all, himself, he didn't go to make the complaint? Secondly, where was the complainant then? Why is it that at that time the complainant was not made to make that complaint? Huh? And thirdly, Mr. Speaker, sir, okay, you make a complaint to the police. After one month, you don't hear anything. After 3 months, you don't hear anything. After 6 months, you don't hear anything. After 2 years, you don't hear anything. Huh? You sit down. What do you do? It is only, this is what I can see, it is only Mr. Bruno Laurette who leaks this information and who gives now this video, this clip, for people to know. These questions must be asked, and I hope the honourable Leader of the Opposition, he has a good counsel next to him. He should be better advised also. Lor bann alegasion litilizasion taser par lapolis, Premie Minis dir ki ena enn lanket. Lemision Focus azordi aswar pou konsakre a sekirite alimanter ek bann mezir de soutien e dankadreman pou grandi nou prodiksion alimanter lokal. Minis Maneesh Gobin, Jacqueline Sauzier, sekreter zeneral de la Chambre d'Agriculture, e Ashok Bundhoo, planter e chairperson du Small Farmers Welfare Fund, pou bann invite sa lemision la. Enn tour dorizon de bann mezir la azordi avek Thierry Ramasawmy e Dasa Appalasawmy sur MBC 1 ek MBC Sat apre zournal televize. Anou fer enn pwin lor bann mezir bidzeter pou bann prodikter dimiel. 25 apikilter finn anrezistre opre Minister Lagro-Indistri. Lane dernie, Moris inn prodwir 30 tonn dimiel. Reportaz. 625 apikilter anrezistre avek Minister Lagro-Indistri, parmi zot, ena Denis Douce, ki ena 12 an lexperyans dan sa domenn la. Li osi responsab enn asosiasion ki regroup enn swasantenn apikilter. Le gouvernman pe travay pou ki nou dimiel gagn le standar internasional. Savedir nou pa zis vann Moris, nou pa zis vann dan Losean Indien. La, ena bann tes ki pe fer preske tou le 3, 4 mwa pou montre ki nou pa pe servi bann aditif, pena mem bann prodwi simik ki pe rant dan nou bann dimiel. Nou ena enn bon lavenir devan nou dan sa kote la. Sa bidze la finn anonse ki bann apikilter ki trouv dan bann zone B zone, bann terin kot minister finn alwe, se bann terin dan bann parsel 30 met par 30 met, e ti pe gagn problem vol. Pou rezoud sa problem vol, gouvernman vinn avek enn mezir kot pe donn enn grant 150 000 roupi pou klotir sa plot la e anmemtan pou instal bann CCTV kamera. E sa pou ed pou diminie problem vol, pou ed bann apikilter sanz zot larenn. Minister pou donn zot enn grant de 500 roupi, dan enn maximum 10 larenn ki zot kapav aste. Marketing Board pou koumans inport bann lasir gofres ki nou dir Wax Foundation, epi bann lezot ekipman kouma bann jars, honey jars, pou kapav ed bann apikilter gagn pa sa bann materio, sa bann soz la pou servi a enn pri pli konpetitif. Dan Moris, bann plan melifer, bann plan kot abey pran zot nektar, pran zot polenn, sa kantite plan ki nou ena, li pe diminie. E siperfisi kot ena sa bann plan la osi pe diminie. Pou ankouraz pou nou ena plis plan, e dan bidze inn anonse ki nou pou introdwir ankor bann lezot plan melifer. Konsernan Rodrig, nou ena tou bann mezir ki deza nou ti pe pran, bann skim ki ti deza anplas, kouma nou ena 20 000 roupi grant pou bann apikilter aste bann ekipman. Sa bann skim la, li touzour, li pe extend ziska Rodrig. DBM pe donn enn loan, kot Minister Agro-Indistri li garanti enn maximum de 50 000 roupi e enn period moratwar de 6 mwa e ranbourse lor enn period de 4 an pou zot touzour aste bann ekipman apikiltir. Tou sa bann mezir la, zot lobzektif se stimil prodiksion lokal pou dimiel, enn sekter ki ena boukou potansiel, res zis pou explwat li. Apre prezantasion bidze, Minister de Finans fek devwal le Public Sector Investment Programme pou Repiblik de Moris ziskan 2025, enn plan ki totaliz le 144 miliar de roupi pou reos bann infrastriktir ekonomik ek sosial pei. Lepwin dan sa reportaz la. Le minister de Finans finn rann piblik le program d'investisman du sekter piblik ziska 2025. Se enn dokiman 99 paz ki etal bann proze de devlopman du gouvernman dan bann infrastriktir de Moris. Laprovizion finansier, li 144 miliar roupi pou le trwa prosenn zane ek reparti mwatie-mwatie ant lekonomi ek le sosial. Nou'nn seleksionn bann proze ki nou kone tre inportan par rapor a nou vizion, hein, konsernan metro, konsernan bann larout, e an partikilie konsernan bann drin. Donk, le bi kan nou pe fer tou sa, se, enn, get nou stratezi konsernan enn lekonomi pli soutenab, pli vert, me anmemtan, lot kote, se amelior kotidien de tou bann dimoun. Pou bann infrastriktir ekonomik, le plan fer provizion de plis ki 16 miliar roupi pou le rezo routie, transpor interyer ek le metro. Plis 12 miliar a lotosifizans energetik, 11 miliar roupi pou devlopman laeropor, anviron 9 miliar pou reos lazonn portier, 8 miliar konsakre a lo potab, pre de 7 miliar pou kre bann smart cities ek bann business parks, alor ki 2 miliar roupi pou servi pou konsolid nou sekirite alimanter. O minister de Finans, so leta-mazor li mobilize pou realiz set vizion du gouvernman. Pou bann infrastriktir sosial, a la premier pozision, nou trouv lanvironnman ek lalit kont lezinondasion avek enn lanvlop 23 miliar roupi pou le trwa prosenn zane. A la deziem plas, le lozman sosial, laproteksion sosial avek enn bidze 16 miliar, epi lasante piblik avek bann investisman de pre de 10 miliar de roupi ki previ. Mem le zidisier konserne avek pre 115 milion de roupi ki pe aloue pou reos so bann infrastriktir disi a 2025. Pou asir lamizannev de tou sa bann proze la, la Project Implementation and Monitoring Agency li deza operasionel depi oktob dernie sou la titel du minister de Finans. Li finn gagn plis ki 950 kours avek nef tit sanpion o Champ de Mars. So nom pa kapav bliye kan koz lekours ek vinker plizier klasik kouma Great Gusto, Captain Knox, Mister Brock ek Disa Leader. Gilbert Roussette, 74 an, finn desede ek les deryer li enn leritaz inpresionan pou so lekiri. So lanterman finn ena lie azordi. Ou finn sirman remarke ki depi yer ena enn siper lalinn ek linn sanze. Lalinn inn vinn pli pre ar later, e kan koumsa, lalinn pli pre ar later, tir latet deor, ou kapav admir so bote. Sa fenomenn la, ou kapav get sa zordi ek prosin, ou pou kapav get li le 13 Ziliet. Depi lindi, ou finn kapav observ bote laplenn linn dan lesiel. Sertenn plenn linn, zot pli spektakiler ki bann lezot. Se leka dan sa mwa zin la. Sa fenomenn la, apele siper linn, li prodwir de fwa lan. Ou finn sirman remarke yer ek avan yer, lalinn ti paret pli gro ki labitid. Enn siper linn spesial, selon lastronom Bhaskar Desai, lalinn ti aparet pli gros ki 14 poursan ek pli liminez de 30 poursan. Distans normal ant Later ek Lalinn, li varye ant 355 000 kilomet a 405 000 kilomet. Yer, sa distans la, li ti redwir, li ti 352 000 kilomet ki ti separ Later ek so satelit. Lorbit de Lalinn otour Later, li pa exakteman sirkiler. Li enn tipe, kouma pou dir, inpe oval. Alor, keski se pas kan nou ena sa fenomenn ki nou apel supermoon? Seki arive, se Ter, Linn, ladistans, se ladistans pli kourt. Pandan son aparision, Lalinn finn ofer nou enn spektak tou an kouler, ki sort depi rouz a loranz, an pasan par roz ek zonn, ant ot. Get lor nou latet. Ninport ki obze ki lor nou latet, nou ena zis sa kolonn latmosfer la lor nou. Me kan nou pe get enn leve de linn de lest, nou ena enn kolonn latmosfer isi. E nou ale, nou kontigne koumsa pou de milie de kilomet. E dan latmosfer, nou ena bann ti partikil, swa de lapousier, swa delo. Alor, sa bann partikil la, ki zot fer? Zot ramas enn parti spekt de lalimier. Setadir bann spekt ki trouv dan rezion ver, ble, li ramas tousala, li absorb li. E li les zis bann kouler oranz, rouz, tousala traverse. Nou trouv lalinn inpe oranze. Zordi aswar ankor, sa fenomenn la li pou vizib, alor ou bizin ena lizie rive ver lesiel pou admir bote spektakiler lalinn, an atandan prosenn plenn linn e ki pou osi enn siper linn ki'nn prevwar le 13 zwiye. Anou mark enn poz pib. Anou ouver enn paz internasional aster. Avan mem larive lete, plizier pei pe fer fas a enn vag saler. Merkir pe bat foul deza dan Lespagn, Lafrans ek dan Midwest dan Lamerik, enn fenomenn ki pe intansifie. Lespagn finn konn bann nonbre vag de saler, me sannla li partikilie. Li pe intervenir a la mi-zin e donk ankor o printan. Selon bann spesialis lazans meteo sa pei la, se kanikil pli prekos ki finn zame anrezistre. Sa bann zour la pe anrezistre bann tanperatir ant 40 e 47,5 degre. Pou boukou dimoun, zour pe aprose kot Lespagn pou konn enn rekor de 50 degre. Bann Espagnol pe rod partou bann mwayin pou rafresir ek met zot alabri. Météo France pe osi anons bann tanperatir kanikiler dan Lafrans sa semenn la, enn vag de saler prekos ki kapav dire ziska wikenn e kot bann sey kanikil kapav et depase. Sa semenn la touzour, enn alert a la kanikil finn osi abat lor enn parti Midwest ek Sid-Est Etazini, pre de 120 milion Amerikin konserne par sa vag de saler la. Anou get nouvel letan aster. Lase for antisiklonn ki kazi stasioner dan lesid Maskaregn pe mintenir enn kouran der modere lor nou rezion. Bann niaz asosie a enn lign dinstabilite ki pe vinn depi lest pe inflians nou letan lokal. Previzion pou bann prosin 24 er, letan pou lapli, lapli pandan lanwit ek demin matin, avek bann avers pasaze, sirtou lor lamwatie lil ek lor plato santral, pou ena osi brouyar dan bann oter. Pou ena divan depi lest avek bann rafal ki pou vinn 50 kilomet par er. Lamer pou bouze an deor resif avek bann vag 2 met. Mare ot demin li previ a 1h26 ek 15h04, mare bas 19h52 ek demin 8h31. Soley pou leve demin 6h43 ek li pou al kouse 17h38. Nou terminn sa zournal la lor bann zimaz insolit a Sourinam, ki rapel nou inpe fim Remi san fami, Kapi e so kamarad Zoliker, enn sinz lor ledo enn lisien. Sa de zanimo la zot kamarad ek zot pas letan ansam. Mersi ou finn swiv nou biltin lor MBC.